Hai teman-teman, kali ini saya ada di Bromo untuk menikmatin sunrise. Nah, sesuai judul di atas, sunrise yang gagal. Oh, kenapa kok gagal? Nah, ini saya jelaskan ya teman-teman, ntar kalian bisa lihat di video. Let's go. 1, 2, 3, 4 steps I take from my bed to the floor. 5, 6, 7, 8. Will today be rough or will today be great? 9, 10, 11, 12. Lately I've been going through hell. 13, 14, 15, 16. Today's the day. Are you coming? Are you sick of being normal? Nah, kali ini sunrise-nya kita kurang beruntung teman-teman. Padahal ini musimnya kemarau, tepatnya di penghujung musim kemarau. Saya prediksi hari ini cerah, karena beberapa hari kemarin itu cuacanya sangat cerah. Lalu tiba-tiba waktu dini hari kita meluncur ke Bromo ini, ternyata kabutnya ada di atas bukan di bawah. Itu berarti tandanya ya begitu teman-teman, yang di bawah cerah, kita di sunrise point-nya itu tertutup kabut. Sebelumnya saya kesini kan yang berkabut itu yang bagian bawahnya, kali ini yang bagian atasnya yang justru yang berkabut atau berawan. Bagian bawahnya di Gunung Batok itu justru terlihat cerah. Dan habis ini saya akan ke Bukit Widodaren, terus lanjut ke bawah. Saya akan ke bawah. Nih kalian bisa nikmati. Nih kalau di Bukit Perahu, menandakan satu seru nih, pasti sangat ramai. Soalnya di sini kan salah satu spot yang sepi kan kalau di. Nah ini teman-teman, kita bisa dengarkan kan suara anginnya sangat kencang, kabutnya ya lumayan. Jadi kita nggak bisa memandangi pegunungan kayak Bromo, Batok, Semeru terlihat bagus, itu nggak bisa teman-teman ya. Disyukurilah. Yang penting tapi sunrise-nya kita bisa nikmati, cuma ya itu anginnya kencang. Ya cuacanya atau hawanya itu lumayan dingin teman-teman. Nah teman-teman, selamat pagi. Kali ini saya ada di daerah Bromo menikmati sunrise, tepatnya di daerah di Dengklek, yaitu perbatasan sih. Jadi arah kalau kalian mau ke penanjakan satu itu di perbatasan. Nah bisa didengarkan kan teman-teman, suaranya sangat kencang anginnya. Ini saya pilih di Dengklek ini untuk sunrise view-nya karena udah pasti ini weekend dan di Bukit Perahu itu sangat ramai. Tapi ntar saya bakalan ke sana kok teman-teman. Oke, stay tune ya teman-teman. Ini anginnya sangat-sangat kencang. Bisa lihat kan? Ntar pasti di kamera, di video, karena suaranya. Oke, kita lanjut dubbing aja ya teman-teman. Nah ini mataharinya udah mulai terbit kan teman-teman. Jadi ini momen-momen golden hour lah. Wah, kita bisa lihat kan. Nah di atas ini tertutup kabut atau awan. Nah di bawah situ mulai kelihatan kan kayak Gunung Batok, terus Bukit Widodaren, Gunung Bromo, bahkan Semeru pun ya mulai terlihat lah teman-teman. Nah itu udah banyak pengunjung yang buruan atau terburu-buru untuk turun karena untuk menikmati Bukit Widodaren sangat keren lah teman-teman. Oke, kita nikmatin aja ya teman-teman ya, stay tune. Itu anginnya sangat kencang dan saya pasti pertama kualitas videonya bakalan jelek, suara hembusan anginnya pasti bakalan berisik. Nah ini loh, ini saya di perbatasan. Selamat datang di Taman Nasional Tengger Kabupaten Pasuruan.
Dan habis ini saya akan ke Bukit Bidodaren. Jadi kalau yang berkabut yang bagian atas itu, yang bagian bawah di Bukit Bidodaren bakalan udah hilang kabutnya. Ya plus minusnya itu waktu saya kesini kan yang di bawahnya itu tertutup awan, tapi yang di atas cerah. Begitu saya turun ke bawah itu masih berkabut. Ya seperti itulah. Tapi sangat disayangkan merahnya nggak ada. Nah ini matahari kan. Banyak tadi waktu saya kesini drivernya bilang ke atas percuma aja, nggak mungkin kelihatan semua. Jadi saya ya daripada ntar pulangnya jeepnya ntar macet, ya udah saya putuskan di sini aja. Ini kan kalau ke bawah lagi kan lumayan deket. Nah, jadi gitu. Jadi ntar ini saya akan ekspor ke bawah. Itu tujuan saya. Jadi ini buat ya nama-nama video aja. Tapi di oke ya, let's go. Oke teman-teman, setelah di sini di Dengklik ini saya pilih spot sunrise di sini karena pertama ini adalah hari weekend. Jadi kalau saya paksakan ke Penanjakan 1 atau di Bukit Perahu itu sangat ramai teman-teman. Jadi ini saya akalin, saya menikmatin sunrise-nya di sini. Ntar mungkin setengah 8-an saya ke atas ke Bukit Perahu. Jadi kayaknya sih bakalan sepi dan kita bisa seru-seruan di sana. Oke, stay tune. How careless